ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo matsolano mwe ndine Mercy Zamawa ndi nzangayo Line Mponda koma poyamba nayi mitu ya nkhanizi. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati yemwe anali mkulu wa bungweli Brian Banda anali mtsogoleri wa masomphenya. Boma latsimikizira anthu aukaronga kuti likonzanso msewu ochoka kuchiweta kukafika ukaronga umene waonongeka kwambiri. Ndipo boma lapempha anthu mdziko muno kuti asiyanitse thumba latsopano la ndalama lakudera la phungu la Constituency Development Fund CDF ndi lakale. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati yemwe anali mkulu wa bungweli Brian Banda anali mtsogoleri wa masomphenya amene malingaliro ake komanso kudzipereka kwake zikanathandiza kwambiri kuti bungweli lipite patsogolo. Mmodzi wa mamembala oyendetsa bungweli Bishop Livingstone Saudeni anena izi pamwambo wa mapemphero omwe unachitikira ku Word of Faith Temple ku Chirobwe mu mzinda wa Blantyre komwe Brian Banda ankapemphera. Edith Kaira wafika ndi ripoti. Chisoni ndi misozi zinadzaza ku nyumba ya chisoni ya Mthuzi komanso ku chalichi cha Word of Faith pamene achibale komanso anzake anasonkhana kuti asazikane naye Brian Banda. Mkati mwa bokosili muli thupi la munthu amene anasangalatsa, anadziwitsa komanso kuphunzitsa anthu ambiri mdziko muno kudzera mu ntchito yake. Polankhula pamwambowu, membala wa bungwe la MBC Bishop Livingstone Saudeni anati Brian Banda anali ndi masomphenya abwino oyendetsera bungwe la MBC pa nthawi yomwe amagwira ntchito ku bungweli. Iye anati bungwe la MBC linali ndi chiyembekezo chachikulu mwa Banda ndipo anali mtsogoleri wa masomphenya amene malingaliro ake akanatha kuthandiza MBC kupita patsogolo kwambiri. Mmawu ake Apostle Timothy Khoviwa ampingo wa Word of Faith kumene Banda ankapembedza anati imfa yake yawakhudza kwambiri. Yandikhudza kwambiri because Brian sudanangokhala mbusa, sudanangokhala membala wa church koma anali ngati mwana wa nyumba amene nthawi zonse tsiku ndi tsiku amakhalanso munthu amene amayang'ana wofeya yanga moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kuti ukuyenda bwanji. Even nthawi imene ndikakhala kuti tili kulibe ndili kulilongwe amayimba almost daily kuona kunena kuti ine ndikukhala bwino. Brian Banda akumbukiridwanso ndi anthu aku Malawi ngati nzika yokonda dziko lake, yolimba mtima komanso yopanda mantha yomwe inakhudza miyoyo ya anthu ambiri. Brian anali munthu wolimba mtima kwambiri, samaopa kuyankhula akakhala pagulu pena paliponse amayankhula china chilichonse amatilimbikitsa. Iyo chanali kaswiri kwambiri ndipo akakhala amayankhula zimachita kugunda mu mtima. Brian Banda ndikhudza kwambiri sichinthu chokuti ndimachiganizira ikwa ineyo fandi kuzeta amene amandisangalatsa kwambiri mapulogalamu ake amene amapanga ndimatiti kamaonera timamva nayo. Ine Brian zakumbukira kunazo tuno ndi mwawe nazo tuno muzika bwino ndi anzathu zama sizimarani zimadziwika andi ndi mwamene wa Brian ndechungamo ineyo chifukwa ndikutiko ndikunoku chifukwa panopa ndi bala bwino wamene azipinde azinzanga. Brian Banda anali munthu ndowankhani oti sungafanizenso ndi munthu wina ndipo sazapezeka kunanso ka Brian Banda. Kwa anthu amene ankamudziwa, imfa yake yataya mawu omwe ankabweretsa uthenga, chidziwitso ndi chilimbikitso kwa anthu ambiri. Malemu Brian Banda ayikidwa m'manda m'mudzi mwa Mbanda kuchileka m'boma la Blantyre mawa. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Ndipo anthu osiyanasiyana akupitirira kupereka ulemu wawo kwa yemwe anali mkulu wa bungwe la MBC Brian Banda omwe amwalira loweruka atadwala kwa nthawi yochepa. Anthu ambiri ati Banda anali katswiri pa ntchito yawo komanso athandizira kwambiri pa ntchito zofalitsa nkhani ndi chitukuko cha dziko la Malawi. Owen Mavula wafika ndi ripoti. Kwa chiu
Anthu osiyanasiyana kuphatikizapo akuluakulu a nthambi za boma akupitirira kupereka ulemu otsiriza potsatira imfa ya mkulu wa wailesi za MBC a Brian Banda. Ambiri omwe alankhula ndi MBC ati malemu a Banda anali munthu wamasomphenya komanso olimbikira pa ntchito. Polankhula m'malo mwa unduna wa zofalitsa nkhani, mkulu woona ntchito zofalitsa uthenga a Degracious Mana ati a Brian Banda anali munthu wamasomphenya pa ntchito ndipo undunawu umakhutira ndi momwe amagwirira ntchito. Mukumbukira bwino kuti a president anamusankha Brian Banda kukhala DG wa MBC chaka chomwe chino, ndipo wakhala pa mpando umene uja kwa miyezi yochepa. Koma nthawi imene wakhala pa mpando, Brian Banda wakhala akulumikizana ndi ife ku unduna nthawi ndi nthawi kupempha nzeru kuti apa ndipange bwanji, apa ndipange bwanji, apa ndipange bwanji. Direction imene unduna unapereka unali kuti ndithu aonetsetse kuti MBC ija ndiyokomera amalawi onse, ndipo Brian Banda anayamba ndi kukonza MBC kuti ikhale yokomera aliyense. Ena mwa omwe apereka ulemu wawo kwa malemu a Banda ndi akuluakulu ogwira ntchito zowulutsa mawu ndi kusindikiza nkhani omwe anagwirapo ntchito ndi a Brian Banda. Ena mwa olemba nkhani omwe alankhula ndi MBC ndi a Rebecca Chimjeka aku Times Group komanso a Suzy Chitete aku Nations Publications Limited. Ali mmodzi mwa anthu amene amandilimbikitsa kumandiuza kunena kuti ngati pali azimayi amene ndimaona kuti olimba mtima ndiweyo, ndipo amakonda kunena kuti nthawi zonse mwina tikawina maawadi kunena kuti ineyo am your best cheerleader, ndipo ineyo mmene umakhalira ndiponso mmene umafufuzira nkhani ndimazikonda kwambiri. Jona kwa utola nkhani kuli apo tinayambanso kulumikizana ngati munthu ndi nzake, ndipo timayankhula nthawi ndi nthawi. Chimodzi chimene ndimakonda mwina kucheza naye moserewula ndi mawu aja amati Mulungu anatibisira mawa. Ndi mawu aja kuti amalimbikira kwambiri nthawi ya chisankho chadutsa paliponse tingayankhule nawo ndimakonda kuwakumbutsa mawu omwe aja kuti Mulungu anatibisira mawa. Ndimene mamvano za imfa yawo ndimakumbukirabe mawu omwe aja kuti di Mulungu anatibisira mawa, chifukwa chonena kuti lolemba ndimayankhula nawo kuti akafika mulilongwe tilumikizane ticheze. Ndipo seyonso abanenaso ayi amakafika mplante aticheze, komabe chimene nagwiza nachoti mwina next week akhoza kufika mulilongwe ndipo akafika ticheza. A Brian Banda amwalira loweruka pa 8 August 2026 ku chipatala cha Mwayi Wathu atadwala kwa nthawi yochepa. Owen Mavula, MBC, Lilongwe. Tirute kufupi kwa chiuta nanga ndimpinjika indi kwezge dingimba sumuyo ndipo anthu mchigawo chakumpoto ati imfa ya mkulu wa MBC ya Brian Banda ndiyo zizimutsa ndipo yakhudza amalawi ochuluka. Malemu Brian Banda anali ndi luso lake ngati ofalitsa nkhani, ndipo mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa akufotokoza zambiri ya Brian Banda pa ntchito yofalitsa nkhani. Mmoyo wake wa ntchito, malemu Brian Banda wagwira ntchito yolusa mawu kwa pafupifupi zaka 30. Kuyambira mzaka za ma 2000 anagwira ntchito ngati olemba nkhani, mkonzi komanso muluso wa maprogramu ku Capital FM Radio. Atachoka ku Capital FM Radio, a Banda anagwiranso ntchito ku Malawi Broadcasting Corporation MBC ngati olemba nkhani. Kenako anadzabwereranso ku Capital FM Radio, ndipo mukupita kwa nthawi anapitanso ku Times Group, komwe anakhala mkonzi ndi muluso wa maprogramu odziwika bwino kufikira pomwe anakwera ndi kukhala mmodzi wa akuluakulu oyendetsa ntchito za nyumba yolusa mawu ya Times. Kwa maulendo awiri, a Banda anakhalanso mneneri kwa atsogoleri awiri akale a dziko lino, Dr. Joyce Banda komanso Dr. Lazarus Chakwera. Posachedwapa, mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, anasankha katswiriyu kukhala mkulu wa nyumba yolusa mawu ya boma ya MBC. A Banda akhalali pa udindowu kufikira imfa yawo. Ku MBC, a Banda mwazina azakumbukiridwa
pobweretsa mfundo zofuna kusintha ntchito za bungweli kuti lizitumikira bwino anthu mdziko muno. Boma latsimikizira anthu a Karonga kuti lwakonzeranso msewu ochoka ku Chiweta kukafika ku Karonga umene waonongeka kwambiri. Nduna ya zamtengatenga Job Muhango yayankhula izi itakumana ndi magulu osiyanasiyana a mboma la Karonga amene anapempha kuti akumane ndi ndunayo kuti adzamve zimene boma likuchita pa ntchitoyo. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Nduna yati boma nalo ndilokhuzidwa ndi mmene msewu pakati pa Chiweta ndi boma la Karonga waonongekera, ponena kuti ngati dziko timalekelera ntchito yokonzanso misewu zimene zachititsa kuti msewuwo ukhale ndi mayenje, mabampu ndi kudukaduka. Iwo ati pakadali pano boma lili mkatikati mopeza makampani amene atawapatse ntchito yokonza msewuwo, ndipo atsimikiza kuti ntchito yeniyeni iyamba mwezi wa Novemba. Timasasi mlisa anthu akuno Karonga, ma CSOs, mafumu, kumaso anu ake nthaka kuno. Kuti boma lapita mthalika lasindika kuti msewu ochoka pa Chiweta kubwera kuno Karonga tumange. Msewu umene ndi msewu ofunika kwambiri ndi mtima wa dziko lino. Katundu wati yense amene amabwera kuchoka kuno amene kutoka mdziko muno amayenda mu msewu umenewu. Umayambira ku Songwe umakafika ku Nsanje. Choncho ndi msewu ofunika kwambiri. Mutakuona kuti kuonza kwa msewu tambira ku Lilongwe uzafika mpaka ku Chiweta. Poti pa Chiweta uzafika kuno Karonga. Mkulu wa bungwe la Roads Authority Engineer Joel Longwe wati akufuna ntchito yabwino imene ithandize kuti msewuwo ukhale olimba komanso opirira ku nyengo zonse. Kuyembekeza kuti mwina November mfuna kwathu titokhala ndi contractors woti ayambe kugwira ntchito tikhale makuta zawiri. Wina ayambira pa Chiweta akafika pa Wovwe Bridge, wina Wovwe ukafika pa ma design amene tapanga ulendo uno amene tikupanga ndikuti chinthu timati have taken care of the climate resilient features. Tasi nthaka bwino watu kamisewu taika ma chingoto pati tapanga stabilize ma pavement layers komanso tatenga msewu ukhale design to international standards. Mmodzi mwa anthu oyimira mabungwe omwe si aboma ku Karonga a Albert Mkandawire ati ndi okhutira ndi zimene boma layankha pa nkhani yokhuza msewuwo, ndipo apereka mpata okwanira kuti boma lichite ntchito yake ndi kuyamba kumanga msewuwo. Boma lati ndalama zomangira msewuwo omwe ndi wautali makilomita 105 zilipo kale, ndipo zichokera ku mgwirizano wake ndi mabanki amene ayambapo kale kugwira ntchito ndi boma pa nkhani za chitukuko. Hassan Phiri, MBC, Karonga. Mukuonera nkhani nse kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati yemwe anali mkulu wa bungweli Brian Banda anali mtsogoleri wa masomphenya. Boma latsimikizira anthu a Karonga kuti likonzanso msewu ochoka ku Chiweta kukafika ku Karonga umene waonongeka kwambiri. Ndipo boma lapempha anthu mdziko muno kuti asiyanitse thumba latsopano la ndalama lakudera la phungu la Constituency Development Fund CDF ndi lakale. Takulandirani mugawo lachiwiri la nkhani zathu. Nduna yoona zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri yapempha anthu mdziko muno kuti asiyanitse thumba latsopano la ndalama lakudera la phungu la Constituency Development Fund CDF ndi lakale. Poyankhula ndi MBC, Phiri ati anthu ambiri akukanika kusiyanitsa ndondomeko zimene zayikidwa mu CDF yatsopano ndi zakale. Malinga ndi Phiri, ndalama azitumiza kale ku makhonsolo komwe zayamba kugwira ntchito zina. Iwo akulongosola. Kalekale muja ndalama zimapita ndikukakhala ku council, ndi aku council amayamba no ma processes ogula. Kaya afuna omanga sukulu, afuna omanga chani, amapanga ndalama ziliko kale. Ulendo uno tikunena kuti yayi ndalama zizikhala chitukuko chifunidwe ndi ndalama zibwere. Mutapanga ma processes onse. Ndiye kuti pa chizungu tikumanena kuti sizikhalanso supply driven but demand driven. Ndiye
kusiyana kwake kwakumeneko. Chachitatu ndiko kusiyana kwake nkwakuti padakali pano tikunena kuti ikhala performance based, kapena amene dera limene lichite bwino ndi limene lidzilandira ndalama. Kutanthauza kwa ichi ndikwakuti anaiki kale kumene timatha kungomanga bridge nkukokoloka nthawi yomweyo, kumanga sukulu imene quality yake yosaoneka bwino, komanso ndalama zaboma za msonkho wa anthu osazipanga audit, kuti anthu ogwiritsa ntchito ndalamazo samatha kuchita account ndalamazo sinalibe demandine liyonse. Padakali pano tikunena ti ayi muchite qualify, kodi malamulo onse adzogulira zinthu a PPDM atsata, malamulo onse a Public Finance Management Act mwatsata, kodi chitukukochi chimene anthu anafuna kumudzi mukachita, komanso kodi chitukuko chimwamanga mugwirizana ndi quality yoyenerera. Zonsezo zikatsatidwa ndiye kuti akutenga ndalama za next chapter. Bungwe la Comfort Malawi lati likufuna kuyambitsa makalabu ophunzitsira za sayansi, luso la makono komanso masamu msukulu za mdziko muno. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi a Susan Silika ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo otsegulira mapulogalamu yophunzitsa atsikana maphunziro wa Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Kwa sabata atsikana oposa 100 alandira upangiri ndi maphunziro okhudza sayansi, luso la makono komanso masamu kuti ziwathandize kumvetsa bwino ndi kuchita bwino pa maphunziro awo. Ndondomeko iyi adzakamba ka malipoti oti atsikana ambiri amakumana ndi mavuto kuti amvetse maphunzirowa ndi kuchita bwino, zomwe zimawalepheretsa kupeza ntchito zokhudza sayansi. Mawu ake potseka maphunzirowa, mkulu wa Comfort Malawi a Susan Silika ati ndokhutira ndi kusintha komwe maphunzirowa akubweretsa pakati pa atsikana. Komabe iwo ati ndondomeko yomwe akugwiritsa ntchito ikufikira ophunzira ochepa poyerekeza ndi ophunzira omwe akufuna kupindula nayo. Apa iwo ati mapulani ali mkati kuti akhazikitse makalabu ophunzitsa maphunzirowa msukulu za mdziko muno kuti afikire ana ambiri mosavuta. Ife ngati bungwe la Comfort timagwira ndi unduna wa maphunziro kuthandizira, ndipo tifuna kuti zimene zochitika kuno ifata tangopanga atsikana ochepa chabe. Tifuna tipite nazo chimodzi zimene zimene timapangira tipite nazo pa skulu imene zichula kuti ma STEM club. Ndi skulu iliyonse tifuna tiyamba ndi maskulu ochepa, tifuna skulu iliyonse tizithoka panga ma STEM club kuti kutha kuwathandizira kuwaperetsa zofunikira zonse, komanso kuti ana ambiri akatha kukathandizidwa kuti akatha kukakhala ndi mpata ukatha kumapanga nawo maphunziro a sayansi kuti atha kukapitirizaso kwazithandizira yokha komanso kumene akuchokera komanso dziko lathu la Malawi. Mmodzi mwa ophunzira awa Livet Chisoni yemwe ali form 3 ku sukulu ya Matapwata ku Tcholo wati mbindikiro wamuthandiza kusintha kaganizidwe kake pa maphunziro a sayansi, luso la makono komanso masamu. Iye walimbikitsa atsikana kuti azidzikhulupirira poti ati akhoza kukwanitsa chilichonse mosavuta. Zinithandiza kwambiri chifukwa choti ndakwanisanso kuziwa mmene zinthu zina zimatha kukonzedwera kuzera kungoyuza zinthu za lokale. Ndakwanisa kukonza zinthu zotheka bwinobwino kungoyuza zinthu za lokale, ndi ndikhoza kukwanisa kupanga chinthu china chake cha simple chomwe wina wake kaya mwana akhoza kuchikonda bwinobwino through science yomwe ndakutenga kunoko. Kumafunika kuyikirapo mtima and kuzikhulupirira wekha and chilichonse chimachitika. Aka ndi kachiwiri kuti bungwe la Comfort lichititse mbindikiro mdziko muno litasiya kupititsa atsikanawa kunja kwa dziko lino kuti afikire ambiri. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Golo la anthu othamanga la Joggers on the Move lati lakwanitsa kutolera ndalama zokwana 10 million kwacha mwa ndalama zokwana 20 million zomwe amafuna kupeza ndi cholinga chokayika magetsi amphamvu ya dzuwa pa chipatala chaching'ono cha Nkhwanzi m'boma la Mchinji. Wapampando wa gululi a Elizabeth Mariano ati ndokhutira ndi momwe anthu anabwerera ku masewero othamangawa. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Wapampando wa mwambo othamanga wa chaka chinowu a Elizabeth Mariano ati anthu ochuluka aonetsa chidwi chothandizira pa ntchitoyi, pomwe anthu oposa 400 anatenga nawo gawo pa mpikisano wa chaka chinowu. Amariano athokoza kampani ndi anthu omwe athandizira ntchito yotolera ndalamazi, ndipo ati ali ndi chikhulupiriro kuti akwanitsa kufikira mulingo wa 20 miliyoni kwacha, pomwe anthu ndi kampani zina akupitirirabe kulonjeza kuthandizira ntchitoyi.
ndinopitirira kusangalala kuti ndaona kuti anthu a Malawi anabwera kuzatithandiza. Tapeza ndalama zokwana 10 million koma project yathu imafunika about 20 million ndipo talandirabe anthu ena amene akuti afuna abwere atithandize ndiye tikulandirabe chithandizo chofoti timafunabe kuti 10 million iyo ikwane tikathandiza nzathu akunkhwazi health center imene ili kumchinji. Mmodzi mwa akuluakulu a zaumoyo ku khonsolo ya boma la Mchinji a Yohane Mwale athokoza gulu lothamangali. Amwale ati thandizoli likweza ntchito za umoyo pa chipatala cha Nkhwazi chomwe chimathandiza anthu oposa 18,000. Iwo ati kuzimazima kwa magetsi kwakhala kukusokoneza ntchito za chipatalachi kupatula zotsamwitsa zina monga vuto la madzi ndi kuchepa kwa ogwira ntchito. Tili okondwa kwambiri komanso othokoza chifukwa cha zimene atichitira a Joggers on the Move. Ngati Mchinji tili ndi vuto loti zipatala zambiri zilibe timati power backup. Izi zimakhudza makamaka mmene timaperekera chithandizo chathu kwa odwala. Zimene atichitira Joggers on the Move ndi chinthu choti ifeyo tikuona kuti chithokozo choti tupasira mtima wathu chifukwa zisintha olo zipanga improve mmene timaperekera chithandizo chathu. Gulu lothamanga la Joggers on the Move analikhazikitsa mchaka cha 2018 ndipo lakhala likuthandiza ntchito za umoyo mzipatala monga chipatala chachikulu cha Dowa, chipatala chaching'ono cha Area 25 komanso Matekenya mboma la Dowa mwazina. Foster Maulidi, MBC Lilongwe. Matimu a FCB Nyasa Big Bullets, Luana Mitundu ndi Masters atolera mapointi atatu iliyonse mu ligi ya FDH Bank Premiership atapambana masewero awo. Bullets yagonjetsa Chitipa United ndi zigoli ziwiri kwa du kuti ikhalebe pa namba yachinayi ndi mapointi 23. Chimodzimodzi Mighty Wanderers yomwe ili pa namba yachitatu potengera zigoli. Bullets ndi Wanderers akutsalira ndi mapointi awiri pambuyo pa matimu a Silver Strikers ndi Blue Eagles. Masters yagonjetsa Civil Service United ndi chigoli chimodzi kwa du kuti ifike pa namba yachisanu ndi mapointi 20, pamene Luana yapambana ndi Karonga United ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi kuti ifike pa namba 6 ndi mapointi 18. Masewero ena matimu a asilikali a Red Lions komanso Kamuzu Barracks alipherana posagulitsana chigoli chilichonse. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati yemwe anali mkulu wa bungweli a Brian Banda anali mtsogoleri wa masomphenya. Boma latsimikizira anthu a Ukaronga kuti likonzanso msewu ochoka ku Chiweta kukafika Ukaronga umene waonongeka kwambiri. Ndipo boma lapempha anthu mdziko muno kuti asiyanitse thumba latsopano la ndalama lakudera la Phungu la Constituency Development Fund CDF ndi lakale. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndi nzanga Yoline Mponda. Usiku wabwino. Madzulo abwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kuzizira kupitilira madera ambiri koma pakadali pano tione madera ochepa amene kunazizira kwambiri m'dziko lathu lino. Kuli Nthipe kunazizira ndi madigiri 8, 9 kuchiteze komanso bwalo la ndege la Kamuzu, 10 bwalo la ndege la Nzuzu ndi kumalingunde, kwa Vumbwe komanso kuchichiri ku Blantyre madigiri anasika kufika 11. Pakadali pano
tikuyembekezera nyengo yozizira kupitilira komanso nyengo ya mphepo nthawi zina usiku uno komanso mawa m'bandakucha. Ndipo mawa kuzacha kwa changululu koma masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali m'madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Tikuyembekezera nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya ofunda omwe dakalandira ochokera nyanja ya mchere ya India umafika mdziko lathu lino kulimbikitsa kuti madera ambiri kuzikhala kofunda makamaka masana. Usiku uno tiyembekezere nyengo yozizira komanso nyengo ya mitambo yapatali madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Kuzizira mawa kunzuzu ni madigiri 12 chimodzimodzinso ku Lilongwe, ku Blantyre, kuzomba komanso madera ena ozungulira kuzizira ni madigiri 14 koma mphepete mwa nyanja komanso kwa Ngabu kuzizira momverera ni madigiri 19. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya changululu komanso ya mitambo yapatali m'madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Koma masana kuzafunda m'madera ambiri monga kunzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre, mphepete mwa nyanja muzatentha ni madigiri 29 koma kwa Ngabu komanso ku Nsanje kuzatentha kwambiri ni madigiri 34. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya dzuwa komabe mitambo yapo ndi yapo izaoneka makamaka mchigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo nthawi zina chimodzimodzinso mchigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lachiwiri tiyembekezere nyengo ya dzuwa komabe mitambo yapo ndi yapo izaoneka m'madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Za nyengo zomwezi mlali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo. Bungwe loyang'anira zibusa m'Malawi muno, La Pastors Fraternal Association of Malawi